Balalariki, başlaymız! Uşol! Hayırlı aqşamlar olsun, sayğılı teleseyirciler! Bugün, 2057 senesi mart üç künü, Qırım telekanalında yañı leyha. Bizim programmamıznıñ adı Ana tili ve biz tuvğan tilimizni, ana tilimizni harap bir aldan, acınıqlı aldan qurtarmağa tırışacamız. Ve bugünki programmamıznıñ musafiri, 40 yıl evel Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirgen ürmetli tilşınas, ilimler doktorı, ürmetli Mikail Memetov. Hoş sefağa keldiñiz. Selâmçiki sizge. Aleyküm selâm. Söz sırası, Mihail bey qırımtatar tilini eñ güzel bilgenlerden birisidir. İşte, Mihail bey, bugün halqımız ğaflet yuqusında bulunmaqta, til kerekmey deyler, tilni ögrenmeyler. Siz alim olaraq nasıl iş alıp barasıñız halqnıñ fikirini deñiştirmek içün? Ayda, yahşı. Yahşı sual, vopros. Konkretnıy, po suşestvu. Mına, ya konkretno, kak odin çelovek, pişem maqale, uçastvuyem v razliçnogo roda mejdunarodnıy konferentsiyalarda, pobıvali na simpoziumah, posvyaşçennıh tilimizge. Mına, problem bar. Elbette, ocam, problem bar ve añladım fikiriñizni. Ekinci sual, ya bu problemniñ eñ büyük tamırı, esas tamırı nede, siziñ fikiriñizce? Tamır, koren, deysiz. Mına, başta-baş v horante doljen bıt atmosfera vot eta, qırımtatar tili atmosfera. Samoye vajnoye, znat i pomnit, çto ana tili ne on, ne oni, a ana tili, eto babuşkin yazık. Bunı pomnit kerekmiz biz. Ocam, elbette, añlayım. Ve, bağışlarsız, bu kerek olmadı. Üçünci, soñki bir sualimiz sizge bar. Bir daqqa. Şimdi. E. Şimdi, ocam. Seran. Edik, mında bir problema çıqtı. Tilni bilgen insan yaramay oldı. Aha. Özüñ vıkrüçivtsa et. Özüm? Podskazka etken adam yoq, davay, na svoyom tatarskom. Bizler devam etemiz i, vot, siz güzel Slova, vı vsё vot eto horoşo skazali, kak budto bı daje mysli naşih uçenıh, alimler, da? Vot vı ih pıtalis skazat je, da? No, ya ponyal, k çemu vı vedöte. Demek, baq, vot tı ponyal, añladıñ, eto horoşo, eto bolşoy plüs. Nado er kes, ştob ponimal, každıy.